masih belum naik bro, kuniran bisa begitu. Tapi memang lumayan sih. Ini jorannya gede. Bisa. Iya gede berarti. Joran B 36. Nggak berasa tuh. Hah? Jorannya nggak berasa. Serem ini mas. Joran B 36. Makanya kalau balik kemarin mas saya aja. Benar saya aja satu. Gak ngaruh. Mantap. Monster kerapu nih. Kena jorannya sendiri lagi. Ampun. Oke mas, jorannya gede kan? Tetap. Wih, mantul. Mantap. Pakai umpan apa mas bro? Wih, udah mati ya? Wih, mantap. Keren. Monster kerapu. Oh. Bos, gimana jorannya? Mari mah gua sikat. Makaki. Mantap. Mantap. Sudah habis, sudah. Dimakan juga bro ya? Ya telat. Putus. Oh muncul. 80 lit. 80 lit putus. Di sini juga nih. Oh gitu ini. Baru datang om. Iya. Dukung sombongan gua berarti.
Mantap. Nggak dapat lagi emaknya. Gede banget ikan. Barusan nih, tuh. Ini barusan, ini. Pari ya bang? Woi. Narik kan ya di? Tadi sih narik terus. Masih narik tuh? Nyangkut di batu dia ya, benarnya ya. Tapi gede sih. Wow, kerapu lagi. Mantap. Mantap. Kerapunya mantap. Bawa pulang ternyata. Mantap, kerapunya naik lagi. Ini seukuran yang gua waktu itu, bro.